Skoðun hefur farið fram á það við ríkislögreglustjóra að embættið afhendi upplýsingar 165 milljóna króna viðskipti við fyrirtækið Radioraf. Ríkislögreglustjóri ætlar ekki að afhenda þessar upplýsingar nema Sveinn Arason, ríkisendurskoðandi, víki sæti. Fyrir tveimur mánuðum sendi ríkisendurskoðun frá sér ábendingu þar sem framkom það mat stofnunarinnar að embætti ríkislögreglustjóra hefði farið á svið við lög um opinber innkaup þegar embættið bauð ekki út milljóna viðskipti við fyrirtæki í eigu lögreglumanna og fjölskyldna þeirra. Ríkislögreglustjóri hafnaði þessum ásökunum alfarið og innanríkisráðandi komst að þeirri niðurstöðu að embættið hefði farið að lögum þótt ýmsar reglur væru ekki nógu skýrar. Nú hefur Ríkisendurskoðun hins vegar óskað eftir upplýsingum frá ríkislögreglustjóra viðskipti við fyrirtæki Radioraf sem nám rúmum 165 milljónum króna frá janúar 2007 fram í september á þessu ári. Óskar Ríkisendurskoðun eftir upplýsingum hvernig var staðið að vali á Birgi þessum viðskiptum. Bréfið er dagsett 27. október. Ríkislögreglustjóri sendi Ríkisendurskoðun svar fyrir réttri í viku síðan. Þar segir að eftir það sem á undan sé gengið ríki ekki lengur trúnaður eða traust á milli embættanna. Svo segir, því farið fram á að þér víkið sæti við meðferð þessa máls sem greinir í bréfi yðar frá 27. október síðastliðin, svo fela megi öðrum til þess hæfum og óháðum aðila að stýra þeirri úttekt. Þar til fyrir liggur hvort orðið verði við því, mun embættið bíða með að svara erindiðar. Svari ríkislögreglustjóra fylgir svo álitsgerðum málið sem embættið fékk Karl Axelsson lögmann hjá Lex til að vinna. Þar efast Karl að það falli innan lögbundins hlutverks ríkisendurskoðunar að leggja mat á hvort innkaup ríkislögreglustjóra standist lögum opinber innkaup. Auk þess kemst hann að þeirri niðurstöðu að það sé óheppilegt að skipaður ríkisendurskoðandi koma að meðferð slíkra mála á næstunni. Bréfaskiptin eru nú komin inn á borð bæði forsætisnefndar og stjórnskipunar og eftirlitsnefndar Alþingis.